pour un autre. Yako. Reconciliez-vous, hein. Il n'y a rien dedans. On applaudit pour eux. Voilà. Ensemble. Voilà. J'aime bien Boaké. Boaké, je sens que vous êtes chaud. On ne fait pas palabre. La go, elle ne veut pas, il faut la laisser. Elle est fan de ton mogo, laisse-la ton mogo. Tu vas voir l'autre côté devant, ou bien? Quoi? Tu vas chercher le côté de ton mogo. Aïe! Attends, Boaké, c'est comme ça vous êtes? Vous êtes? On est dit ça habituel avant de venir à Boaké, on cherche go déjà ici. Donc cherchez vos go, hein. Ah, d'accord. Bon, DJ, mets le prochain son, on va s'amuser avec nos gars. Yeah. Est-ce qu'il y a des jaloux ici? Ok. C'est mon ami, j'ai appris des mots de Dieu depuis l'enfance. On chante ensemble. C'est pas à tout le monde que tu dois faire confiance. Non. Marcher tout seul, peut-être mal accompagné. Eh bien, on est tout le monde. Parce que les gens n'aiment pas les gens. J'ai compris dans la vie que les gens n'aiment pas les gens. C'est là, ce sont les jaloux. On va demander à ceux qui sont là, qui te font définir, c'est pas chez nous. On attend que c'est du monde des gens besoin. Victime de tes genoux, au début je faisais des sous. C'est ton passé devient jalouse. Puis on met ton effet dans la sauce. Les comprends, elle ne prend ta peau. Ce que je fais, c'est quand c'est pas. C'est que ma femme ne me croit pas. Bébé, tu te dis que c'est qui fait bien. Je t'avais dit de faire attention, tu ne comprenais rien. Mais que tu trouves que c'est moi qui t'ai tout dans tes histoires. Quand tu verras sur mon visage, tu seras trop tard. C'est mon ami. J'ai appris tellement de choses depuis l'enfance. Boaké, c'est vrai ou pas? C'est pas à tout le monde que tu dois faire confiance. Non. Mais marcher tout seul, peut-être mal accompagné.